Mana ale pung Maluku? Mimpi apa yang bawa ale turun dari kota Inten sambil polo ana, polo kaki, polo laki, polo sodara? Kebahagiaan macam apa saat aer mata jatuh di kem-kem Yahudi sambil inga-inga negeri deng mata rumah? 12.500 jantong, 12.500 hati pait, 12.500 gandong, 12.500 harapan yang tarika politik, intrik, idealisme kapitalis. Maka ada 12.000 ratus racong mengalir dalam gargantong, dalam darah, dalam batin, dalam katong. Daong-daong gugur, kebebasan gugur, malele macam sageru. Rindu biking ngilu, rindu par negeri bisa bunu satu tubu, cuma deng sakali kenangan itu. Kemerdekaan bagimana yang biking ale nae kereta, biking ale bakar kata, kapata sampe tapata lapas nyawa, lapas jiwa, lawa mena. Katong adalah ingatan pilu di lahan-lahan yang seng pernah bisa tumbu bulu. Katong adalah luka yang reu, yang gampang dapa tipu, yang gampang jadi babu, yang gampang jadi buta, yang dapa adu, dapa tusu mulu, dapa kepeng lalu brekeng, lalu tekeng, lalu broken. Katong adalah generasi pertama, kedua, adalah pelarian-pelarian cinta yang baku polo dalam emosi api, dalam satu sanjata, dalam satu tungku. Katong adalah api, adalah bara, kayu besi, tiop deng puisi, dengan mimpi menjadi manusia merdeka di atas tanah sendiri. Katong adalah katang. Satu rantang, beda santang. Beda bintang di badang, beda ua dalam sak, beda pikiran ilang slak. Maluku cuma satu. Sa. Katong bacampur macam rica, mar jang ancor. Jang pica. Malakat macam haruku samet, jiwa karas macam sagu, mar lombo kaya lamet. Sapa yang asing di lautang, labe daripada rasa asing di tana orang. Tawar di aer tawar, salawar kalo seng tau mana itu dawar. Konyadu jadi babi kapadu, sodara hati kas kadu. Kalo yang beta perjuangkan ale uangkan, kalo yang beta perjuangkan ale uangkan, maka perlawanan akan beta lakukan dari mata kaki sampe ujung rambu, dari tanusang sampe dalang utang, dari matahari nae sampe matahari jatu, dari generasi ke generasi, beta lawan dengan kapata, dengan kata itu senjata. Ale bilang ale Maluku ka, sodara. Mar mana ale pung bahasa? Mana ale pung logat? Mana ale pung adat istiadat? Mana ale pung sejarah? Mana ale pung tana? Mana ale pung Kapua Upuila Kauresi? Mana ale pung Upu Leterumi? Mana ale pung Maluku? Terima kasih.